see õige nimetus on, heale vaiksele ventilatsioonisüsteemile. Me ennist siin päeva alguses seda vaatasime, et kus maalt ma saan kaasa räägida, kus maalt otsustab seda arendaja, kus maalt on mõttekas seda teha niimoodi, et arendaja otsustab seda tarbija eest ära ja samas te tahate olla paindlikult, te tahate teistele arendajatele ära panna, millega rohkem turul olla, et kuidas see balanss seal on, võiks olla? No, meie vaates on see, et nagu ma seal laval ka mainisin, et võtmesõna on standardiseerimine ja meie puhul klient peab meid usaldama. Et selles mõttes, et me jällegi selleks, et püsida seal kättesaadavas otsas oma majasisese projekteerimise, oma eelarvestusosakonna, oma garantiiosakonnaga teeme sellist nagu pidevat koostööd, et leida turult üles need meie arvates parimad lahendused, mis kestavad ajas, mis on samas mugavad kasutada ja nii-öelda võiksid meile selle edu tuua. Aga samas kindlasti on ka see, et nii-öelda kui sa ostad sellise ökoklassi auto ja valid sealt kõige odavama paketi, siis sa saad sealt hea hinna, kvaliteetse asja, aga mitte võib-olla nii palju valikuvabadust. Et siin head konkurendid, kellega ma just laval olin, on siis need, kes pakuvad võib-olla selliseid lahendusi rohkem. Nii et klient peab teid otsustama või teid usaldama, ma saan niimoodi aru? Absoluutselt. Aga kas on võimalik, et mingil hetkel ta räägib kaasa, mis klassis see võib olla? Ma saan, et väga rikkad saavad kaasa rääkida, ma tahan seda siia, toda sinna, aga kuskil keskklassi paiku või noorte tasemel, kas nad mingil hetkel või kui palju, mida nad saaksid kaasa rääkida? Eks mingid valikud ikka saab, aga ütleme, maja tehnosüsteemid on sellised nagu natukese keerulisemad asjad, et seal päris nii ei saa, et mina tahan ühte tüüpi asja ja siis nagu nii-öelda minu naaber tahab hoopis teist tüüpi asja, et suures kortermajas selleks, et püsida hinnaklassis peab mingid valikud ära tegema üsna varajases faasis. Küll aga jällegi me kuulame turgu. Me proovime aru saada seda, mida klient tahab. Kas me seda suudame? See jääb lõpuks kliendi otsustada, aga jah, et sellel puhul peab meid usaldama. Selge, aitäh. Ühe sõnaga. Tahad head ökoloogilist asja, siis on töötav ja odav ja lihtne ja siis, kui on kallimad värgid, siis on seal tsentraaltolmüümad ja muud asjad. Aga aitüma. Nii, ma tulen korra veel tagasi siia, siit me päeva alguses alustasin. Näed, nüüd on selle zukiiniga midagi juhtunud. Mis projekt sul siin käsil on, sa grillid terve päev zukiinit, see on siuke nagu vasika põske 1,5 tundi või 1,5 päeva või? Tegelikult see grillplaat on siin lihtsalt selle jaoks, et praegu ta põleks tuli siin, kuna see on induktsioonplaat vajab mingisugust nõud siin peal. Aga põhimõte on näidata just sellist, et sa saad juhtida pliidiplaadilt ühe nupuvajutusega kõiki ventilatsioonisüsteeme. Ei ole sellist ventilatsioonisüsteemi olemas, mida sa ei saa pliidiplaadilt juhtida. Põhimõtteliselt sa ei pea ühtegi õhupuhasti nuppu kasutama, ei pea ühtegi lülitit seina peal kasutama, vaid sa paned tööle siin ühest nupust, siit kõik läheb sul tööle, avab sul selle klapi siin, ventilatsiooniklapi, läheb tööle välimootor ja samuti korterelamutes. Kindlasti olid siin praegu Liveni ja Bonava esindajad, kellel on soojustagassega ventilatsioonisüsteemid. Aga kinnisvara arendajad või ütleme siis projekteerijad või ehitajad panevad lüliti seinale, et lülitamise, sa pead vajutama mehaanilist lülitit, et panna tööle soojustagassega ventilatsioonisüsteem. Aga meie süsteemid panevad selle tööle tegelikult otse pliidiplaadit, ehk see on tegelikult Electroluxi süsteem, mis on modifitseeritud meie poolt. Et sul ei ole vaja ühtegi lülitit seinal. Muidu praegusel juhul sa pead vajutama lülitit, siis panema õhupuhasti tule põlema, hakkama pliidiplaati kasutama, aga tegelikult käib kõik ainult pliidiplaadi pealt kogu juhtimine. Selge, mina mõtlesin, et tänapäeval käib telefonis kogu juhtimine, siit ma panen asjad käima. Kuule, aga kuhu kadus sinu robottolmuime? Ma ei saa aru, kuidas see robottolmuime tühjendab ennast sellesse tsentraalsüsteemi. Hommikul, kui ma siit läbi astusin, sa mainisid, robottolmuime, kas ta läks ise kotti või? Kuidas ta? Nii. Tegelikult on siin niimoodi, ma võtsin juba, pakkisin asju kokku, seks õhtutund on hiline, aga ta sõidab, tolmuime sõidab põhimõtteliselt sokli all olevasse niisuguse laadimistokki ja ta teeb sellise tolmukogumispaagi teeb tühjaks. Ja seda ta teeb peale iga koristamist. Ja see läheb kogu tsentraalsüsteemi süsteem. Nii et sul tegelikult ei ole vaja, sulle meeldivad hirmsasti telefoni äpid, on telefoni äpist paned tööle oma robottolmuime,
koristab sul toa ära, sõidab sul peitu sokli alla ja tühjendab ennast kesktolmuimesüsteemi. Põhimõtteliselt sa ei pea aasta aega üldse muret tundma, sa unustad ainult ära isegi, milline see robot-tolmuime sul välja näeb, vaid näed teda telefoni äpist ainult. Väga peen värk, see on nüüd tõesti järgmine tase, kus robot-tolmuime ise puhastab ennast ära ka. Siit üks ase edasi on see, et ta tuleb sul ise poest koju. Et sa ei pea isegi ostma või lihtsalt maksad kuskil ja ta tuleb ise koju. Aga aitäh!